Si alguna vez has visto a tu perro mover las patas, gruñir suavemente o hasta ladrar dormido, seguramente te preguntarás, ¿estarás soñando? La ciencia dice que sí. Los perros pasan por una fase de sueño llamada REM, la misma en la que nosotros soñamos. Investigadores del MIT descubrieron que las ratas sueñan con lo que hicieron en el día, y como los perros tienen cerebros más complejos, se cree que ellos también lo hacen. Así que sí, cuando tu lomito se esté moviendo dormido, posiblemente esté soñando con correr en el parque, jugar contigo o perseguir a su peor enemigo, una ardilla. Pero cuidado, no los despiertes bruscamente. Si un perro despierta sobresaltado, puede asustarse y reaccionar de manera impulsiva, incluso morder sin querer. ¿Y tú? ¿Qué crees que sueña tu perrito? Cuéntanos en los comentarios y no olvides seguirnos en nuestras redes sociales como Posta Coahuila.